guys, kembali lagi di channel aku Salsail Maria. Hari ini aku akan membuat mie goreng yang pedas, lumayan pedas ya. Ini guys, jangan lalu masak kayak banget, langsung aja let's get started. Kita 1, 2, 3, wow. Tuh, wow, aromanya wangi. Yuk kita jadikan bumbunya dok. I'm sorry ya, ada bumbu ini, ada sini. Kita pertama masukkan ini dok. Sepertinya kita simpan ini, masukkan ini. Kita di pinggir. Wow. Kita masukkan bumbu dan kayak crispy gitu. Oke, kita aduk. Malam ini santapanku. Oke guys, ready. Aromanya enak. Kasihan tahu itu kambing. Tadi itu udah dicampur saus lagi dan saus lagi guys, karena ada bercanda ada bisa dimakan. Untuk challenge-nya besar ya, jangan sampai menang. Enak, lumayan. Ini coba. Kayak ASMR. Sekarang ini nggak tahu apa. Nanti disisain ya guys buat ibu aku.
Karena aku bilang ini yang kayaknya mau coplok. Oke, aku satu suap lagi. Saya 2 suap lagi ya guys. Oke, ini tiba-tiba aku ya, jangan lupa ya guys, like, subscribe, komen, dan juga share. Bye bye. Yang paling penting itu kalian ke bawah ada tambalan merah, tinggal pencet deh. Selesai. Bunyikan loncengnya. Oke, bye. Yang paling penting itu subscribe-nya. Bye bye. Video dari aku segitu dulu ya guys. Bye bye. Ada video selanjutnya tutorial hijab, TikTok, dan juga ini super pedas. Bye bye.